Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amoheleile kwano sabateng se halalang, sabateng sa Morena Modimo, sabateng se seng hape se monate seo Morena Modimo a re tshwaretseng ditaba tse molemo. Tsatsing lena Morena Modimo o tla re fa tsona ditaba tsena ka leleme la moruti wa rona eo re mo tlwaetseng, Moruti Lebalele Nkuebe. Ke yena a tlang ho roba bohobe ba letsatsi lena, wa hao ya tlang ho tsamaisetsa e ntse e le nna Thapelo Letete. Moruti, a ko ba dumedise babuhi ba hao ke bao. Babuhi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs, ke a le dumedisa. Ke le dumedisa haholo lebitsong la Jesu Kriste mopholosi wa rona. Kgotso e be le lona, sabata se monate. Amen, amen. Sehloho seo moruti a reng o tla tsamaya a itshetlehile ka sona tsatsing lena se re fela a ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi ntse e le teng. A ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi ntse le teng. O sontso se utlwa hore se hlile se manoni mono mo se teng, mme re tshepa hore Morena Modimo ka leleme la Moruti Nkuebe o tla re manollela tsena tsohle tseo sehloho sena se di tshwereng. E re he wena mohi e motle, ke o hopotse ha e le nako ena hore o ko nke motsotso ho e mmedi jwale o ba sherele metswalle ya hao, beng ka wena, basebetsi mmoho le wena, bana beno o ba hopotse hore ke nako e monate yane ya Sesotho Sermons and Programs e se e le teng, e se e qadile. O hopole le ho ba bolella hape hore ba ka kgetha ho kena ka ho la Facebook ka mona, kapa ba ka kgetha ho kena ka ho la YouTube ka mona, ho a tshwana, di live di le pedi. Mme mohi e motle, ha ke le hona mono mothating ono, e re ke hopotse hape hore haeba o na le dipotso, kapa o na le ditlatsetso, kapa o na le dikopo tsa thapelo ho ditaba tsena tseo re tla bua ho tsona, kapa ditabeng tsa bophelo ba hao, eba o na le mo o kopang ho rapellwa teng, o tlo o di ngole leboteng moo, jwale e tle re boleleleng ba beke ena re tle re shebane le tsona, re tle re di arabele. Ntle le ho senya nako, e re he mohi e motle, ke tle ke o meme re inamise dihlooho thapelong ha re bitsa monga mosebetsi ona hore a re etelle pele, ha re rapeleng. Amen. Ntate wa mohauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re tlile ho wena hape sabateng se seng hape se molemo, re tlile ho tlatla nyanya mantswe ya molemo ho wena. Re kopa ntate o ko kene pelong ya Moruti Nkuebe jwalo ka ha o no etse ka mehla le matsatsi, o tlo ko kene le dipelong tsa rona, o di nolofatse hore molaetsa ona o tla re fa ona ntate, o fumane dipelo tsa rona le dikelello tsa rona le mmele ya rona e itukiseditse ho amohela ditaba tse monate tsena. E ba le rona re tsamaise, re o mametse kajeno lena ka nako ena Jehova. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Moruti, ha ke se ke entse jwalo, ke se ke o hleketse tsela, Morena Modimo a be le wena, tsamaya ka moo o neileng ka teng. Ke a leboha ntate Letete, Morena o etse hantle. Se ke dumedisitse bamamedi ba kgabane, jwale re ka kena ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno ka sheba lentswe la Modimo. Ha ke le meme ditho tsa heso tse kgabane, babuhi ba sena se seholo kapa ba kanale ena e kgolo ya Sesotho Sermons and Program, tlasa sehloho se reng a ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi e le teng. Ke mang ya ba tsamaisang ka tsela e hole kapa ke mang ya ba tsamaisang? E ka ba potso ya bohlokwa, mme ka ha re bua ka lentswe la Modimo, karabo e bonolo, ke Modimo ya ba tsamaisang, ke Modimo ya ba tsamaisang. Mme o sontso o utlwa hore ka nna ba re tlo bua ka ba Israel ha ba ne ba ntshwa naheng ya Egepeta ba iswa naheng ya Kanana.
mme taba tsena ke taba tseo re di tsibileng, empa ke kgahluwe haholo re ke re di shebe e le sehloho hore Modimo a ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi e le teng. Ebe se re lebaka e ne le lefe la Modimo ya ileng a etsa se na, kapa mohlomong o ntso ipotsa hore na taba tse e fela e le tsona na. Ha re ye Bibeleng re ilo di bala hobane di ngotswe, ha se ditaba tseo motho o iqapelang tsona. E tswe ebile lenaneo lena sepheo sa lona ke hore le hlahise ditaba tse tswang lentsweng la Modimo, le fetise molaetsa o tswang Bibeleng ka sebele. Mme ha re bukeng ya Exodus, kgaolo ke ya 13, re ilo bala ditaba tsena hona teng. Exodus chapter 13, re qale temaneng ya 17, tlasa sehloho sa rona se reng a ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi e le teng. Exodus chapter 13, temana re qala ya 17, re tla bala le ya 18. Ha o e fumane momamedi le mmohi ya kgabane, re tla e bala. Exodus chapter 13 verse 17 re ya ho 18. Ha re bale, e se e re itse ho ba Faro a lokolle setjhaba, Modimo ha wa ka wa ba tsamaisa ka tsela ya naha ya Bafilista, le haine le haufi. Hobane Modimo wana ware e sere mohlomong setjhaba sa kweneha ha se bona ntwa, mme sa boela e khepeta. Temana 18, empa Modimo a tsamaisa setjhaba ka tsela e potolohang kapa e hole, e lebileng lefelleng la lewatle le lefubedu. Bana ba Israele ba tswa naheng ya Khepeta ba hlometse. Dihloho kapa sehloho sa rona se re tlo bua ka sona se kolla hona mona mohi ya kgabane, hore temana ya 17 e re tsela e tswang ka naha ya Filista e ne e le haufi, e leng hore ho fihla Kanana ho ba Israele ho ne ho tlo ba nka nako e kgutshwanyane hore ebe ba fihlile Kanana. Empa temana 18 e re yaba o ba potolohisa ka tsela e hole. Mme ha o batla lebaka la hore na ebe hobaneng Modimo o ka tsamaisa bana ba hao ba pota ka tsela e hole, ho ena le tsela e haufi, o fana ka lebaka temaneng ya 17 mono, hore qetellong mono o re e se re mohlomong setjhaba sa kweneha ha se bona ntwa sa kgutlela e Khepeta. Hona mona re fumana lebaka la pele hore Modimo o re ke ba potisa ka tsela e hole hore batle ba seke ba kgutlela ha bobebe e Khepeta, ho ya hole hona hore batle ba nke e Khepeta e le hole, ho latela hore na ba nkile nako e kae ho ya phomolong kapa ho ya lefatsheng la pallo. E tle re ha banana ho kgutla ba kgutliswa ke mathata, ba utlwa hore tsela yela e hole. Lebaka lena le tsamaya le le reng ha o le haufinyane mo ba tlohang teng, ha ba kopana le mathata tseleng, ho bobebe ho kgutlela morao mo ba tlohang teng, e le mo Modimo a sa hlokeng hore ba boele ba kgutlele hona teng. So lebaka la Modimo hona mona le hlaka hore o ba tsamaisa ka tsela e hole ho thatafatsa menyetla ya bona ya ho kgutlela e Khepeta, hore dikelellong tsa bona a leme taba e reng le ha o ka ha ba thata, empa ho kgutlela e Khepeta ha se tharollo. Le ha o ka ha ba boima, empa ho kgutlela e Khepeta ke boima bo fetang. Ke seo Modimo a neng a se kenya dikelellong tsa setjhaba sa hae. Mme ke taba ena eo itse motho ha o e sheba wa utlwa o hloka hore nakong ena eo re phelang ho yona re ke re bue ka yona re e shebile, hobane re nakong eo re batlang dintho ka lepotlapotla leo re le lakatsang hore ha o e lora fela o e bone, ha o e nahana o e fumane, ha o batla dijo di hlahe hang, ha o batla eng itlele fela ka ho panya hantsi o bo o ena le yona. Ke bophelo bo re bo phelang kapa ke
molloko wa o re leng ho ona hore ka nnete re se re batla dintho tse potlakileng ke ka hona re nang le di-fast foods hobane re batla dintho tsa hang ke ka hona re nang le bo di-instant papa hobane re batla dintho tsa hang re na le bo instant porridge re batla dintho tsa hang re na le yena ya hore ke di-overnight millionaires hobane re batla dintho tsa hang ditjhelete tsa rona di a senyeha hobane re batla dintho tse tswang ka la kgaoletsi kapa ka la phologwaba re batla dintho tseo re di tholang ha re di batla fela mme ha re itla mona hore Modimo tshepisa bana ba hae lefatshe le kollang lebese le dinotshi o ba tshepisa lefatshe leo ho lona ba ka kgatholohang o ba tshepisa lefatshe le tlang ho ba thoba ditsietsing tseo ba bileng ho tsona e khepita ha o no ka lebella hore tharollo yena kapa phomolo yena ba e fihlele ka ho panya hantsi ba e fihlele ka tsela e haufi ka mokgwa ho ka kgonehang ka teng Modimo e ka wa lemoha hore wa tseba ha motho a thola ntho ha bobebe le ho lahlehelwa ke yona ho ba bobebe ha kalokalo hore ha o thola ntho ha bobebe le ho lahlehelwa ke ntho eno ho ba bobebe ha kalofela ke ka ho le makgowa a nang le mantswe a bonolo a reng easy come easy goes e le hore ha itlela ha bonolo fela le ho lahleha ha yona ho tla ba bonolo jwalo Modimo a bona hore ke lokela ho sebetsana le dimelo tsa setjhaba sena saka hore dimelo tsa bona e tlebe dimelo tse nang le mamello e tlebe setjhaba se nang le mamello ya dintho e tle re nako e ba fumane molemo wa ntho ba ithutseng ho tle ho se ke wa bobebe ho lahlehelwa ke yona o re batle ba tsamaye ka tsela e potolohang ho haha mamello ya bona ho haha ho kwetla ha bona hore ha ba fitla lefatsheng lela ho se ke wa ba le letho le ka ba kgutlisetsang e khepita mme ke mona mo Modimo a nka tsela e potolohang tsela e tla ba ruta hore ba hahe dimelo tse mamellang tse ntseng di ya nthong ya bohlokwa ebe ho nka nako ho ya nthong ya bohlokwa Modimo ka sena o haha hore ha o fumane ntho ya bohlokwa o tle o ibaballe o tle o itsotelle o tle o hane ka yona ye o e fumaneng ka thata o keke wa fana ka yona ha bobebe fela ke seo Modimo a neng a batla ho se haha ka hare ho setjhaba sa Israele mme taba e tshwanang ke eo Modimo a ntseng a sebetsana le yona le setjhaba sa hae ke batla ho etsa mohlala ka banna ba babedi ka hare ho Bibele ka mona ba tumileng le ho tsejwa ke bua ka Moshe e le motho wa pele ke tla bua ka yena ke bua ka Dafita e le motho wa bobedi ke tla bua ka yena hore banna bana ba ile ba ba le maiphihlelo ona ana a o re buang ka ona hore ba tsamaya ka tsela e hole e haufi e le teng seo ba se tshepisitsweng ba se bonela haufi kapa ba se bona hore ke sena re ka se nka empa hwa nka nako pele ba iphumana ba natefelwa ke ditholwana tsa tshepiso e Modimo a ba etseditseng yona mohlala wa Moshe ho tloha tswalong ya hae o tsebile le ho hola ka ho tseba hore o tlo lokolla setjhaba sa Israele e khepeta a se isa lefatsheng la pallo kgolo ena e kene ho Moshe a hola ka yona batswadi ba hae ba mo kenya yona ntwena hore e ka nna ba mokgetho wa Modimo ho tla lokolla setjhaba sena ho se ntsha lefatsheng lena mme bophelo ba Moshe re a bo bona le ka mehlolo e tsaetseng e potapotileng kgolo ya hae hore ruri Modimo ne a ena le yena mme le yena ha sheba maemo a dumela hore ka nnete Modimo mona o tlo sebedisa ho ntsha ba Israele lefatsheng lena la Egipta ha le Modimo 40 re a tseba Bibele ya re bolella hore ka nako ena le motse 40 o ile a ikutlwa le yena hore jwale o kene bonneng diphaka di tihile mangolo ona le ona experience o e fihletse ya boetapele jwale
tshehetsa Baisraele. Yaba ke moo re tsebang hore o ile a bolaya Moegepeta ho thusetsa Moisraele ntweng ene e etsahala. Nthwena e re Moshe o ne a dumela hore jwale nako e fihlile ya hore ke lokolle bana ba Israele. Le nna ke a ikutlwa ke se ke le dilemong, le ha sena ene le morero wa Modimo, empa Moshe o ne a so lokele ho etella ba Israele pele ho latela leano la Modimo la tsela e hole e haufi e ntse e le teng. Hobane Modimo na ntse batla ho sebetsana le semelo sa Moshe, hore Moshe e se ke ba motho ya felang pelo ha bonolo, Moshe e se ke ba motho ya ngalangalang dintho ha bonolo, Moshe e se ke ba motho ya kganya hae e tla mo kgaolwa ke letlaka ha ba sa utlwane ka ditaba ebe ntwa e ba teng. Modimo a batla ho sebetsana le semelo sa Moshe, mme ka ho etsa jwalo a tlameha ka nke tsela e potolohang hole e haufi e ntse e le teng. Mona re hlokomele mommuhi ya kgabane hore bothata ha bo ho Modimo, empa bothata bo ho eo tshepiso e etseditsweng yena, hore Modimo a tle a sebetsane le yena, hore motho yena ha a fumana sena seo a se labalabelang a tsebe ho se boloka, a tsebe ho se sireletsa, a tsebe ho se boulela, hobane a se fumane ka thata. Ke ntho Modimo a batlang hore a immidise dikelellong tsa bana ba hae. Mme bona Moshe ka mora dilemo tse 40 o hanana o ready, yaba Modimo o mo fa hape dilemo tse 40 a emetse ho tla lokolla Israele. Ke sa le dilemo di 80 e se bile a tswa bodisaneng, a khutliswa ke Modimo hore jwale nako e fihlile ya ho lokolla setjhaba sa ka mane. Ke ka nako ena re kopanang le yena Moshe a khutla ho ya lokolla setjhaba sa Israele a ile le sisithebo, empa ye monate ke na ho fihla Exodus chapter 32. Ngwetla ka ha o bala teng hore ha Modimo a se a bua le yena ba le thabeng ya Sinai, a bua le Moshe, hona le ntho e tsahalang hore jwale setjhaba se kwenehetse Modimo, se se iketseditse modingwana wa namane, ba se ba khumamela modingwana wa namane. Jwale ke batla re shebe ntho ke ena hore taba ya hore Moshe o nkisitswe dilemo tse 40 e le modisana naheng ya Midiane e sebetsane le semelo sa hae. Ha a tshwane le Moshe ka dilemo tse 40 morao yani ya neng a bolaya Moegepeta a bile a mo tsetela lehlabatheng, hore jwale ka mora lemo tse 80 kaofela, chapter 32, Modimo o re ho yena setjhaba sena ke setjhaba se pelo e thata, ke setjhaba se hloho e thata, ha ke bone ka nka hlala ka ke tsela pele le bona ka mosebetsi wa ka, ke se ke tjhentjha maikutlo, ke a ba timetsa, empa ka ha ntse ke batla ho aha leloko le letjha le molloko o hlohonolofetseng, ke tlo etsa ka wena Moshe, ntumelle ke timetse setjhaba sena. Ke nakong yona ena Moshe a reng Modimo haeba o rerile ho ba timetsa, hlakola le bitso la ka bukeng ya hao ya bophelo. Hlakola lebitso la ka bukeng ya hao ya bophelo. Moshe o se a le boemong ba ho sireletsa setjhaba sena le kgalefong ya Modimo. O ema mona e le moemedi jwale bakeng tsa ba etswang hampe, o ema mona e le mopholosi jwale bakeng sa ba timelang. Moshe o re morena hlakola lebitso la ka bukeng ya bophelo. Mme ke semelo seo Modimo a neng a se batla sena. Hoja ene le Moshe ha re kgutlela morao nyana mane mmuhi ya kgabane hore ha taba ene ka etsahala, Modimo a re ke timetsa batho bana, ke se ke kgethile wena ene ka nna opa diatla Moshe jwalo ka ba bang ba rona, hore maemo ha ka re tlela kapa ha jwetswa hore wena o tlo ba eng na ho timetswe batho ba o sitisang ho ya moo, o ka kopa hore timelo ya bona e etsahale hang ka ho panya hantsi le tolo, o ka le kopa hore le theoele hadima le ba fedise batho ba emeng tseleng ya katleho ya hao, hobane ebile o jwetswe hore motho ya emeng katleho ya hao ke enwa, ha ka tloha fela ho hlohonolofala wena. Ke ntho e etsahalang ka pele ho Moshe hore Modimo o re ho yena Moshe ke timetsa batho bana, mme lebitsong la bona ke emisa lebitso la hao, ke hlohonolofatsa wena. O re ke etse jwang? Moshe o re Modimo o ka mpa wa timela nna, o ka mpa wa tlosa nna, e seng setjhaba sena
sona o a se boloka. Ke semmelo se Modimo a se hlokang hore ka hara dikholotso le mathata ao re kopanang le ona a ahe semmelo sena se ka reng ha dintho di thatafala ebe o ka kena dipakeng, o ka se be motho holetsi wa dintho tse mpe ho etsahala, empa o be molwanedi le monamoledi le molwanedi wa tokoloho bathong ba bang. O ko o hlahe o le moemedi wa Modimo, o le mmuelli ho batho ba etswang hampe. Ke seo Modimo a se hlokang ka ho aha dimelo tsa rona. Ha ka nka ba Israele a ba tsamaisa ka tsela e hole e haufi e ntse e le teng. Ha tsela e haufi e ka ba bane ba tsamaile ka yona, ho no ho tla ba bobebe hore ho bona hore ba kgutlele ditseleng tsa kgale. Sena se re le rona bo Kristeng ba rona, ha o ka ha ba bobebe leetong la bo Kriste ho tloha kwana bo etsa dibeng ho kena bo Kriste. Ha o ka hwa ba bobebe wa utlwa motho wa no iketsetsa borata fela o ntse hore after all ke tla tsoa ke sokodile hosane. Tsela ena ha e bobebe jwalo fela. Modimo o tla re tsamaisa hara meutlwa, o tla re tsamaisa hara mathata. Ha e ke re Modimo a re tsamaisa, ha ke re ba le temane le latelang tlasenyana. Temana 20 hona mona mo ntse re bala teng ke Surah chapter 13. Temana 20 re ya ba tloha Sakote ba fihla ba hloma ditente Ethami moeding wa lefella 21. Jehova o ne a eteletse pele ka topallo ya lerumo tshehare ho ba bontsha tsela, le ka bosiu ka topollo ya mollo ho ba bonisetsa hore ba tsamaye motshehare le bosiu. Temaneng ena ntho ne ke kgahlwe ke yona ke hore ba Israele ba tsamaiswa ke Modimo. Ke yena ya tsebang hona leetong lena le wa batlang hore ho phethahale ntho a e hlokang, o hloka eng go bona. Mme ha ba tsamaisa ka tsela e hole, Modimo o na le morero o molemong wa setjhaba. Rona re mollokong o re hlokang hore motho ha o rapela hona jwale thapelo Modimo a e yakabe hang. Ke a le jwetsa babuhi ba kgabane hore ka mona ha dimelo tsa rona di so loke, Modimo a kekebe a araba dithapelo tse ding tse ntseng re di rapela. Ha dimelo tsa rona di so loke, re tlo rapela, re tla be re phumuwe mangwele, re tla be re phumuwe mafatla, re tla be re nahana hore thapelo ha e sebetse. Kgathe mathata ha se thapelo, mathata ke dimelo tsa rona ba rapelang tse sa fetoheng. Modimo o batla dimelo tsa rona di fetohele moo a hlokang teng. Ka hona o tla re tsamaisa ka tsela e hole e haufi le teng, e metseng fela semmelo se loke. Ke re ho ye ho etsahale hore batho ba babedi ba rapelle ntho, e mong a e thole ka mora dibeke tse 2 tse 3 kapa kgwedi, e mong a sehle dilemo a rapeletse ntho ebe o tla e thola ka mora dilemo. Na Modimo ya ka leeme tjhe, o sebetsana le semelo sa motho. E mong ha semelo sa hae se le malala a laotswe kapa se le boemong ba o amohela seo a se kopileng ho Modimo o tla mo fa sona. Empa ha semelo se ntse se hana, Modimo o tla dieha ho fana ka karabo ho wena thapelong ya hao, hobane a ntse a sebetsana le semelo sa hao. Ho no ho sa hlokahale hore be Moshe o nkile dilemo tse 40 pele a ntsha ba Israele ile modisana naheng ya ba Midiane. Empa sena se etsahetse wane Modimo a qetedisa le ho lokisa semmelo sa Moshe jwalo ka moetapele wa Maisraele ya tlo etella pele batho ba dimelo di fapakaneng, ya tlo etella pele batho ba manganga, ya tlo etella pele batho ba dikgathatso, ya tlo etella pele batho ba dikomang, ya tlo etella pele batho ba sa kgotsofaleng. Modimo o hloka ho sebetsana le semelo sa Moshe hore tle ha etella batho bana pele a ba utlwele kaofela ha bona. Ba bang ba rona re lakatsa boetapele, empa dimelo tsa rona ha di so lokele ho ka mamella mathata a tlang le boetapele. Ba bang ba rona re kopile manyalo ho Modimo, empa dimelo tsa rona ha di so lokele ho ka nka ba lekane le ho dula le bona. Le morao tjena le ntse le etsa le ntho engwe ya bo maskhalesane, batho ba etsa ntho ho testa rona ba ka dulana, batho ba no ha ba kete le nako, ba se ba re ha ba kgone ho kopana. Bothata ke dimelo tsa batho. Ha o ka wa lokisa semelo sa hao kapa Modimo wa mo dumella a lokisa semelo sa hao, motho e mong le e mong o ka dula le yena, o ka ratana le yena, o ka nyalana le yena. Motho e mong le e mong e ka ba molekane ya o tshwanetseng. Bothata
ke semelo se se lokile. E mong o kopile mosebetsi ene mosebetsi ona o rapelletse o etse sekolong o na le mangolo a ona fela position o sitwa ho ithola o tshwana le moshe ya o beta pele bo motobileng ana le mangolo le di qualification tsohle empa modi e motlile moshe o dutse ka lemo ka mangolo a hae dilemo tse 40 o dutse ka ditsebo tsa hae ke se tsobeta pele ha bo motsele molemo hobane semelo sa hae se soloke. Wa bobedi eo ke tletellang ka yena eo ke mo ratang le yena ke Dafita ha le dilemo di 16 kapa e 7 yaba Samuele wa bolellwa hore ya o lo ntlotsetsa morena eo ke mo kgethileng eo ke tlang ho mo etsa moetapele wa setjhaba saka. Ntho nngwe eo le kalang ho ihlokomela mo ya kgabane ka modimo ke hore modimo a ka fihla a o tshepisa le ho jwetsa ntho kapa a o fe ke se ka ga o tshepise a ka o fa ntho hana jwale empa ntho yeno hwa nka dilemo pele o natefelwa ke ditholwana tsa yona. Ha ke tse mohlala o motle hona mona ha re tla o Dafita hore dilemong tsena tse ke boletseng ka tsona 16 o fuwa borena o tlotsetswa borena ke Samuele a le habo lapeng hore o morena wa Israele wena mme o fuwa borena Dafita fela re a tseba hore ha qeta ho tlotswa o ile a kgutlela dinkung ya nna ya eba modisana tlung ya Jese o ile a kgutlela naheng ya ba o ntse a sebetsana le dinku naheng morena kapa phaleisi e ntse o khuthabuwe ke Saul fela borena modimo a sa botlositse ho Saule a buisitse ho Dafita. Modimo ka nako ena o sa sebetsana le Dafita ho mo lokisetsa borena ho nkile dilemo pele Dafita a tsitsa setulong sa borena a busa Israele ho nkile dilemo e le moliliri le mophaphathehi naheng eo a tlo ibusa ho nkile nako Dafita a phela jwalo ka nyamatsane naheng ya hae a tshepisitswe ke modimo a fuwe ke modimo ya ba o phela jwalo ka nyamatsane naheng eo e leng ya hae empa ha dinako di phethehile ya ba wa dula setulong o boka modimo le yena ana fuwa monyetla ha o ntse o sejetsana le semelo sa hae hore o se a iphumana Dafita sera sa hae kapa ya ntseng a mo lelekisa e leng Saule a iphumana le ka lehaheng le yena ebile a robetse yena a tswile le batho ba hae ya ba fihla ba potapota mo Saule a robetseng ba ka ba re nka mohlaba ka lerumo ya ba hore nya ho a fela ya ba mathata wa fedile Dafita o hanne ho bolaya Saule ya ba o kgetha ho molesa a phele mme ke ipotsa ke sheba taba ena hore bo mme le bontate ba buhi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs ha ene ba taba ena e ka o etsahalla sera sa hao o fihle se robetse o tshwere sethunya le kumo chefu e nyole bolayang ibe wena o no ka etsa jwang na ebile o tseba hore yena motho enwa o eme tseleng yaka ya boetapele o eme tseleng yaka ya katleho motho enwa ha sutha fela position ena motho ya tlo ikgethelwa ke nna ya latelang ebe motho ya jwalo o kopana le yena a leketlile dintshing tsa Selomo ho setse hore fela o mo sutitse ka monwana awe o no tla etsa jwang ba bangata ba rona re ka be re ba sutumeditse re ka be re mo hlabile Saule re ka be re mo pomme hloho Saule ga ba ka kena motseng re irwetse hlohong re thabile hore re qetile ka sera sa rona ha modimo a sebetsana le semelo sa hao o tla di beya tafoleng dintho o tla di bona o tla di beya pepeneneng dintho o sebetsana le semelo sa hao mme ba bangata re feila katlehong ya modimo hobane re sa batle ho tsamaya le modimo ka tsela e potolohang
re sa batle ho tsamaya le Modimo ka tsela e telele. Re batho ba reng ha re tsamaya le Modimo re mo phaphathele tla tseleng re Modimo re a bona go tsamaya le rona empa kgaoletsi ya tsela e ka re a e bona e re le ha o rapela ho utlwahale thapelong ya hao hore ha o kope mosebetsi fela ebile o sontso o bona le salary ya hao hona le motho o sontso mo kopela hore e ka re nka dula mona eno a sutha hona le thotse re di etsang o bona hore o a kopa haeba ke lenyalo o kopa molekane o sontso na le motho ka hloonya hao hore Modimo mphe yena enwa ha Modimo yena ntse a sebetsana le semelo sa hao ho tsamaisa ka tsela e hole. Re batho ba di instant o batla fela o etse WhatsApp dintho di tsoe di lokile o etse WhatsApp o fumane motho a nepaetse ha o jwalo ho Modimo hobane yeo ya tlileng ha bobebe jwalo le ho tsamaya ha hae ho bobebe jwalo yeo o mofumaneng Sesotho se re ha hona tse fumanwang ditunositse o leng hore lokela ho sebetsa ka thata ho thola dintho hobane ha o ka e thola e tunositse le ho tsamaya ha yona ho bobebe hobane o ithotse e tunositse hona le e mong le yena ya tlo e thola ka hore le nka re mathata dintho tse ngata hobane yeo e fumaneng le bonolo o sitwa ho tshepa hore ha ona ya tla e thola ka bonolo bo o ithotseng ka bona. Haeba motho eno o mothotse ha bobebe mehleng ya pejana mona dikgarebela ha ene o rata ene ka o sukudisa ya o hana ya re ha e ka o tla dumela hore ka re jwale wa o hana empa o tla phehella ebe qetellong dintho di a loka morao tjena ntho eno e fedile o se o thola motho ka fonofono mphe nomoro ya hao e ba ho fedile ela o tlonnetsetse e ba ho fedile ha re kopane kae e ba ho fedile mme tseno tse jwalo di entse hore le ka hare ho malapa ho se ke hwa tshepanwa hobane ha motho e mong a kopa nomoro ya hae o sontso o utlwisisa hore o ile hobane le nna ke mothotse ka ho kopa nomoro. Modimo a mo tsamaisa ka tsela e hole e haufi e le teng. Sena se ne se lema ka hare ho setjhaba sena hore ha hona tse fumanang ditunositse e ne e lengwa kelelong ya tjhaba sena hore ha le thola lefatshe lela le bouleleng le tsotelleng le hlokomeleng le bouleleng hanang ka lona hobane le fumane ka thata. Ya bobedi taba ha ke qetella taba tsa ka e reng ha o ile wa sehla ho sebeletsa ntho ha ho bobebe ho e tlohela. Sepheo sa Modimo ke hore ha re lokisetsa lefatshe le letjha e leng lehodimo ha a lakatse hore lefatshe le letjha re tle re iphumane re lakatsa ho kgutlela lefatsheng lena hape re tle re natefelwe ke fatshe le letjha re lebetse ka lefatshe lena ha sebetsana le ba Israele Modimo o re ke batla ha ba fihla Kanana ho be monate Kanana ho ba kekeng ba lakatsa ho kgutlela Egipeta ba kekeng ba lakatsa ho kgutlela Egipeta e se e ka sebakeng sona sena Modimo o sebetsana le rona ba ntseng ba bua ka lehodimo le letjha le lefatshe le letjha Jesu ya tlang tseo e seng e ka ditile fashioning tseo e seng e ka hadina thuso Modimo o sebetsana le rona hore le lefatshe le letjha ho tle ho se ke ba le Satane wa bobedi ho tle ho se ke ba le mokgelohi le mokwinihi wa bobedi o sebetsana le dimelo tsena hore tle ha re fihla lefatsheng lela ho se ke ba le ya mong wa rona ya lakatsang ho kgutlela lefatsheng lena kapa ya ka lakatsang ho kwinehela Modimo. Tsietsi ya tsela re a e tseba re rotlile o bua jwalo Jobo o re ngwana ya tswetsweng ke mosadi o na le matsatsi a semakae o kgotsi ditsietsi homme le bontate ba buhi ba kgabane le dipaki hore re kgotsi ditsietsi re se re emetse fela hore na re kgollwa jwang mmeleng mona le lefatsheng lena mme Modimo re tshepisitse lefatshe le letjha ho nka nako kapa ho bonahala eka ho nka nako empa mehla e re phelang ho yona e re ho se o kae mo re yang teng re se re tla fihla bothata bo re leng ka hara bona ntseng di etsahala di senola Jesu ya haufi di re ho nna le wena ha re loke ka pele re amohele Jesu ya tlang haufinyane
re thabele ho tsamaiswa ke Modimo ka tsela e potolohang. Hantle e ka be le kgale a re hlubitse Modimo a re beile lefatsheng le letjha, e ka be le kgale a re isitse hae ho sa ba le taba tse ngata tsena. Empa bothata ke hore ha re sa tsebe tsietsi, ha re kopana le bothatanyana bo itseng, ho bobebe ho kgutlela morao, ho bobebe ho kgutlela dinthong di sele. Modimo o sebetsana le rona re le batho hore bosatane bo tswe ka hohle hohle, bo fele, ho sale bo Modimo ho rona re le batho. Dimmelo tsa rona o a di sebetsa. Ha ke tsebe na mo o ntshebeletseng o le hona teng. Mathata o tsamaya a di feditse le ha bole bong. Hobaneng a tjho jwalo? Hore o tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu, thola hore ha tshabe bobe le ha bole bong. O tsamaya ditsietsing, o tsamaya mathateng, o re ha a tshohe bobe le ha bole bong, a tsamaya ka hara mathata. Hobane Jehova o na le yena. Modimo ha re tsamaya le yena, ha re tlo tshoha mathata. Ha ile yena re eteletseng pele, ha re tlo tshoha ditsietsi. O sebetsana le rona, hwa rona ke ho sheba ho yena ya re tsamaisang. Ha re za tsona ho ngongoreha ka tsela hore e telele, hwa rona ke ho netefatsa fela hore re ntse re tsamaya le Modimo. Hwa rona ke ho netefatsa fela hore re ntse re setse Modimo morao. Ha dintho di thatafala, ha re se ra llang ra hopola e Egipeta jwalo ka ba Israele, hobane ha o bala pale ya bona hangata ba ne ba re ho ka bo le molemo ha ne re shwetse Egipeta, ho ka bo le molemo ha re ne re le shwetse Egipeta. Ba botsa Moshe hore mabitlana le sikona Egipeta, ha ba kopana le mathata ba ntse ba re hopotse di-onion le dihanyanese tsa Egipeta. Ke seo Modimo a ntseng a sebetsana le sona ho ntsha boEgipeta ho rona. Nahana re fihla lefatsheng le letjha, Modimo a re lokiseditse, ebe batho ba ntse ba hopola tsietsi tsa lefatshe lena. Modimo o ntse a sebetsana le rona. Le ha o bonahala eka ho hole kapa taba ya hore Jesu wa tswa fashioneng, ke a ikhutlisa le ho hopotsa ka sehloho sena. O re tsamaisa ka tsela e hole e haufi ntse e le teng. Sepheo sa hae ke hore re se ke be ra iphumana re lakaditse ho kgutlela lefatsheng lena, kapa ra iphumana re lakaditse ho kweneha le ho kwenehela Modimo. Re kgutlisa mahlomolana, Modimo o netefatsa hore lefatshe leo ha ho sa tla ba mathata ho lona ka tsela eo re e tsamayang. Ha re sa le Modimo morao, ngwaneso, ha re sale Modimo morao, ha re otlolohe ka mora hae, tsela ha se bothata ba rona. Bothata ba rona ke hore re netefatse hore kgohlong ena ya moriti wa lefu, mathateng a re tsamayang ho ona, Modimo o na le rona. Netefatsa eo, o keke wa tshoha bobe le ha bole bong. Ke etsa thapelo, ha o netefatsa hore o tsamaya le Modimo, tlohella mathata a etsahale, wena ka nako eno batla Modimo. Tlohella ditsietsi di etsetsa yona, ka nako eno wena batla Modimo. Lewatle le lefubedu ka pele ho wena se ka kgathatseha ka lewatle le lefubedu, wena batla Modimo. O hloka metsi le felleng, ke letho la ba Israele lena, se kgathatse ka metsi a siyo, batla Modimo. Ba otlwa ke tlala, ha bana dijo felleng, se kgathatse ka ho hloka dijo, batla Modimo. Ke etsa thapelo, ntate re a leboha ha o re tsamaisa ka tsela e hole e haufi ntse e le teng. Re thusa ho rutia ka pele leetong lena la boKreste, re thusa ho rutia ka pele morena wa rona, re tle re tsebe ho lokela ho kena hae. Hobane ntata rona lefatshe la rona le ntse le wa bobeng, le ntse le tetebela sebeng, bokgopo bo ntse bo ngatafala. Ntata rona lokisa dimmelo tsa rona ba ntseng ba setse ba fokola. Morao tjena lebitso la hao le nyefolwa le ka ba kereki, le nyefolwa le ka ba Kreste. Re thuse ntata rona, re tle re batlane le wena, re o sale morao, re tle re se ke ra o ngangisa le o phehisa kgang jwalo ka ba Israele ba entse. Felle Modimo wa ka, le ha o no ba reretse leeto, ya mpa jwale bothata ba dipelo tsa bona ba lelefatsa leeto.
momamedi ya mo eteletseng pele. Re etelle pele ntate, le ha lefatshe la rona le ntse le senyeha, le ntse le etsa dintho tse mpe, rona ha rona ke ho batla boetapele ba hao tseleng ya rona. Hlonolofatsa lenaneo lena, hlonolofatsa batsamaisi ba lona, hlonolofatsa ntate bamamedi ba tla utlwa ditaba tsena le ka morao ho sabata sena. Ka Kriste Morena re a leboha. Amen. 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 Thapo ke tseo ntate le tete. Ya leboha hle moruti wa ka ditaba tse matla tseo tse hlakileng. O ile a khibela habedi fela ke a kgolwa fela ho tloha moo taba tsa hao di utlwaetse kaofela ha tsona ka ho hlaka, mme re leboha Morena Modimo. Re a leboha ntate, ke bone eno ya ho khibela. Jwale ka ha re sebedisa marangrang a difonofono, ho na le motho a nang tsa hlaha mona jwale ke ka reng ka mothiba, ke re batho motho ena wa letsa o kgaola connection ya rona ka makgetlo a mabedi, empa ke a tshepa ha ya etsa tshitiso e kgolo haholo. Ha ya sitisa haholo, ha ya sitisa ho hang, ke hle ke tjho jwalo moruti wa rona. Re ke lebohe mohi e motle, ke lebohe wena mohi ka nako yona hore be mohi ho re moraka ka mona ke na le ba mo di pele thapa na ya ntseng a o tsholela tsona ya ntseng a Ke marangrang a ka hana ka nqena. Ekare marangrang a re lahlile ntate le tete.